Loo, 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 loo. Baadiŋ, jobaa ali ma, Maarii Ala hinoo niŋ a la bambaŋ ka wiriki ka sabati ka tuuma. N lafita ali ye ɲiŋ video lamaa niŋ hakiloo la baake, baake, Seeku Umar Faaba jiite la ɲiŋ kumakaŋolu. Ɲiŋ ye n kontaani baake, bari n lafita ali fanaŋ ye a lamaa niŋ hakiloo la. Bee ye hakiloo taamandi, i ye hakiloo dookundi, wo koolaa m bi naa miŋ fo la, ŋa tenteŋ wo la. Ali ŋa a kataŋ no fanaŋ kana ɲina n na furewo. Tasaddaqu an amwatikum. Ali sadaa bondi ali la furewolu ye. Ud'u Allaha li amwatikum bil maghfira. Ali Ala daani ali la furewolu ye junube kafaroo la, aniŋ yanfoo la. Moo doolu bi jee to, niŋ wolu la furewolu faata, a banta, niŋ i salita a ma, i ye a samba kaburoo to, i te tasaloo bo noo la a ye sadaa ti. Ka tasaloolu saŋ ka a samba jaameŋolu to, musilimoolu ka salijiyo muta a la, i la furee tooyaa la. Hadihi sadaqatun jariya. Wo mu sadaa le ti miŋ ye a loŋ ko a juloo te kuntu. Tasaloolu, 50 dalasis. I ye a saŋ naŋ, i ye a samba jameŋ wo jameŋ diyaata i ye saaɲaŋ. Maŋ naa diyaata i ye duniyaa daa wo daa, i be Senegal le baŋ, i be daa wo daa. I ye tasaloo samba jameŋo to, musilimoolu ka sali a la. I ye ɲiŋ ganiya siti ko ɲiŋ tasaloolu, ŋa i samba baa le miŋ sata kankayata n faamaa. Puru Ala si a ke a ye sadaa ti miŋ juloo te kuntu. Niŋ moolu ye salijiyo muta a la tuma wo tuma, sadaa be futa le i faamaa. Ka Qur'aanoolu saŋ, juzu Amma, juzu Tabaraka, juzu Qad Sami Allah. Sadaka jariya, i ye a samba Qur'aana tanka dinkiraa to. Dindiŋolu ka Qur'aanoo tanka a la. Walla Qur'aana kaamiliŋo i ye a samba jaameŋolu, moolu ka Ala la kitaaboo karaŋ. Bari ite miŋ ŋaniya siti a saŋo na, wo le mu i ye a saŋ jumaa le, i faamaa miŋ faata, walla i baamaa, walla i la musoo, walla i la saawante, furee wo furee miŋ diyaata i ye. I ye a ŋaniya wo ye. Tuma wo tuma i ye wo Qur'aanoo ɲiŋ karaŋ, a baraajoo ɲiŋ be futa la i la saawante furee. Ka koloŋ si. Ali bee ye Seeku Umar la kumoo moyi le. Umar Faaba Jiite, wolu le mu keta moolu ti minnu ye a ke nuŋ janko, moolu ka Alkuraanoo miŋ karaŋ i la furewolu ye, nafaa te a la. A buka furewo nafaa. Kuluwaa kuɲaa 11 miŋ ka karaŋ furewolu ye kaburoo to, a buka a nafaa, nafaa te a la. Bari saayiŋ, a ko kiilaa maŋ a ke. Fo wo moolu minnu ka Alkuraanoo karaŋ furewolu ye, fo wolu le ye a loŋ miŋ be furewo nafaa la ka tambi Rasuulu sallallahu alaihi wasallam aniŋ a la sahaabalu. I ka loo ɲiŋ pointoo to. Wo le ye a tinna i ko kiilaa ko ɲiŋ diinoo sooneyaata le. Moo wo moo ye ɲiŋ diinoo koleyandi, i te a samba noo la. Anduŋ a ye yaamaroo ke moolu kana ke koleyantiŋolu ti ɲiŋ diinoo kaŋ. Saayiŋ muŋ ne mu problemoo ti jaŋ, n lafita diyaamu la miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko Umar ko, niŋ i ye tasaloo saŋ, 50 dalasis tasaloolu, i ye tasaloo saŋ, i ye a samba jaameŋolu to, walla i ye a samba madarasoolu to. Ite ye a ŋaniya la ko i ye ɲiŋ saŋ i baabaa le ye walla i la furewo. Wo baraajoo be futa la a ma. A maŋ daŋ wo to, a ko niŋ i ye Alkuraanoo saŋ ka a samba Alkuraan tanka dulaa, walla jaameŋolu to, jaameŋ wo jaameŋ. A maŋ fata mansoo naati jaŋ, alhamdulillah. Niŋ ite ye a ŋaniya ko i ye ɲiŋ saŋ i la furewo le, niŋ moolu ye wo Alkuraanoo karaŋ, ali i lamoyi de, wo baraajoo, wo neemoo be futa la i la furewo ma le. Saayiŋ muŋ na n loota ɲiŋ pointoo to, Alkuraanoo samba Alkuraan tanka dulaa walla jaameŋo. Umar wolu ko Alkuraan karaŋo buka futa furewolu ma. Saayiŋ, common sense, n lafita moo bee ye hakiloo taamandi jaŋ. Alkuraan karaŋo buka futa furewolu ma, moolu ka Alkuraanoo miŋ karaŋ furewolu ye, a buka futa. Saayiŋ, waati jumaa le hadiisoo naata, walla Alkuraan aayoo jiita ko, niŋ i ye Alkuraanoo saŋ, i ye a samba madarasoo to, Alkuraan tanka dulaa walla jaameŋo to, niŋ i ye wo Alkuraanoo karaŋ, wo Alkuraan kiliŋo miŋ ka keebaalu kumandi, i ye beŋ i ye a karaŋ, n ko a neemoo ka futa n na furewolu ma le, i ko a buka futa. Wo Alkuraan kiliŋo i be wo le saŋ ne de, i ye a samba madarasoo to, i ye a je diinoo ke la politikoo ti saayiŋ. Saayiŋ ɲiŋ doolu la fannaa la, wolu ka a ke ɲaamiŋ, Alkuraana kiliŋo ɲiŋ niŋ i ye a karaŋ a te futa la. Bari niŋ i ye a samba madarasoo to, Umar wolu be karandiroo le daamiŋ, niŋ i ye a dii dindiŋolu la, i ye a saŋ i la furewolu ye, niŋ i ye a karaŋ, wo Alkuraana kiliŋo, kabiriŋ Bakara fo Naas, wo Alkuraana kiliŋo i be wo le karaŋ, niŋ i ye a karaŋ a neemoo futa la i la furewo ma. Baadiŋ, ali n kana soŋ moolu ka n hakiloo dookundi n ɲe. I ye a je, kana a fo nte maŋ karaŋ. I ye a faamuyaa le. Bari Ala ye moo bee so hakiloo la le. Saayiŋ ɲiŋ doo la Alkuraanoo miŋ n bee ka a karaŋ, niŋ i ye wo karaŋ, i ye a samba madarasoolu to, dindiŋolu ye a karaŋ. Tuma doo dindiŋolu minnu buka karaŋ na faŋ, i maŋ balakuyaa. I ye a faamuyaa? Dindiŋolu ye a karaŋ. Hani a tara neemoo la futoo maŋ tara wo bala. Dindiŋolu ye a karaŋ, wo neemoo be futa la. Walla ustaasi ye a karaŋ, a neemoo be futa la furewo ma. Bari ite felenti i ye saatewo alifaa Alkuraana karannaalu kumandi, i benta i ko i ye Alkuraanoo karaŋ i la furewo ye, i ko wo neemoo te futa la, wo nafaa te a la. Saayiŋ bari madarasoo to, wo neemoo be futa la le. Hakiloo le. Aniŋ fanaŋ tasaloo, kiilaa ye hadiisoo fo miŋ to le, tasaloo naata daameŋ puru ali ye a ke ali la furewo. Bari baaroolu be dendiŋ ŋaniyoolu la. I ye junube kafaroo daani i la furewo ye. Astagfirullah wo miŋ i be a fonka, ite la ŋaniyoo kerekeroo puru i la furewo. A maŋ ke Ala, ite furewo maŋ tara a fo kaŋ, ite le be a fo kaŋ. So woto ŋa duwa n na furewolu ye. Umar ye yaamari baa le ke jaŋ ne, n kana ɲina n na furewolu la. Bari saayiŋ ŋa a loŋ dindiŋolu be curoŋ, benforoolu be wuli la naŋ, haa, i maŋ seekoo fahaamu. Saayiŋ n maŋ daameŋ fahaamu jaŋ, ali a koyindi baŋ. N maŋ daameŋ fahaamu, niŋ ali be a koyindi, ali a bondi hadiisoo to aniŋ Alkuraanoo. Bayiri Umar ko, Umar la kuma foloolu, ɲiŋ Alkuraana karaŋo buka furewolu nafaa. Ɲiŋ kuluwaa kuɲaa 11 miŋ ka a karaŋ furewolu ye, a buka i nafaa. Saayiŋ bari bii, niŋ i ye Alkuraanoo karaŋ, walla i ye Alkuraanoo saŋ, i ye a dii moolu la, i ye a karaŋ. Taaliboolu, wo neemoo wo futa la, niŋ i ye a kerekere. Bari ɲiŋ doo i ye a ŋaniya, i ye a kerekere, i ye moolu kumandi, i benta i ye a karaŋ, wo neemoo te futa la. Hakkiloo. Hakkili kono tantaŋo, kuŋo le ka a domo. N maŋ moo forcé i ye Alkuraanoo karaŋ i la furewolu ye. Bari saayiŋ, kumoo felentiŋ, a koyita kenemaa to, minnu ye a bayi nuŋ, wolu le be a dandi kaŋ. Juubee ali ma, Maari ye ali la hinoo aniŋ a la bambaŋ ka a wiri ka a sabati ka a tu a ma.